Ratu. Né, né, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Kondén ada udah-udah mau nyerendeng né. Cingak-cingak dumun sisia makasami. Nanak gelah enak padu matur pingandika. Halo, adén-adén mau makejang, matur dulu, matur. Ni, nanak sisian mémé makabéh nanak ibu kecenik. Halo, adén-adén mau jam makejang. Mapan sampun ana marikanang semasana ing kéné. Ané jani, di suba ané cening aja makejang dini tangkil ring di muka mémé, di mémé né. Adoné dini jani di Sétra Gandamayu. Tunggal kanikanang jenanan dema kabehan. Wipadaya mangastuti, bedak manangkil sira rawan Hyang Hyang Betari. Ané majani melah-melah nying aliang tongos. Mapan galahné luung ané jani ngiring-ngiring tangkil Ida Hyang Sesuunan. Lamakana kasidan, amolihaka nikanang panugrahan, sidi kita prasama marikanang raga sarira. Sapisanan nunas panugrahan ring Ida Hyang Sesuunan. Adiang paran kita sisia makabehan. Mangkéngkén dulu, matur lu, matur. Wah, yan mangkana, bibi makadua, enak pada ngruruh lungguh pingandika. Nah, ya, suba kéto aliang-aliang raga tongos né lho. Hyang Hyanging Durga Maha Dewi Naratanawati. Apan kareng jenira, anu wong prapta. Pangajap-ajap ritual sira tuan tuluir kaimangki. Siapa menawi prapta ing kéné? Sok anu miji. Putra kanang Pratiwi Tala. Ong sapujilanira. Ong Sri Hyang Hyang Durga. Maha Dewi Durga Sisana. Pangaksamaning ulun ri Paduka Betari, tabe, tabe, tabe. Kéwala kasambuakda. Manusanira anemah bakti sinampura apan sampun wandi amada-mada angogah yogan singgih Paduka Betari. Tansah kang kaulun sira Diah Tapati Palaka Wiparaya anunasih nugrahan singgih Paduka Betari. Mangkana juga ketek-keteking ikanang sisia prasangga anemah bakti ri pangulun Paduka Betara Hyang Mami. Yan samangkana lah kenak tulusakena sih Paduka Betara ri kang kaula. luir kineseng dening para. Mapan ikanang antu werdaya. Rumaksa sidi mandi manjing raga sariran di kaula. Pakulun Paduka Betari, Déwa Parama Suksma inaturaken Diah Tapati Talaka ri Paduka Betari. Wah, yan toning samangkana, lah enak pada lungguh Paduka Betari marikanang kayangan. Nanak sisia prasama, risampun paweh kanang panugrahan, enak pepareng angerang sukunang bucari lawan sira rami mimi. Nana lelautang, lelautang. Risampun polih panugrahan jani suba lo. Pang sing mamocol nyai muruk ngeliak jani suba edeng-edeng bisa sanyine lo. Lara keni kanang seluwiran gegelaran tesuang-suang. Apa ja kebisan nyai? Pang keto nyene lo. Ada nyungsang ronggo pasira. Kleng, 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 batis lo. Pundo, pundo, ragala, aja timpal ditu lagu lo. Ditu lagu lo, sing ada tongos ini lo.